Dolamara Police Station keparlo Kohora Rongtara Singnar arong rong asar Promisar Singnar hem kedamtang Arkoi niphai 1 arni kangsam porphai 4 ra chitim apor malom kopi koson pen lone hem me chopidetsi pahok vaiset anpinlo. Hem me kechopidet arong asar Prome Singnar pen kachethandun ateng ke hem me kecho ahut hem along manduta ave. Lapen anparta hem arlo kedo chotun chodang ahormu soksang pe ri pen danglok sorkar pen nangkepi a-solar, hem kachobirti asapso tangka pen danglok mobile documents anta me chopon-etlo pusi rong asar mate kesung kephovek Prome Singnar pen chethanpon. Ni tha. Neli hem me chojat puthak abang lalo, nelitum sai chonda dam damji aphi, neli hem aki, oso aki bisi abang chotun dang hem me chothor pulo, labangso me chothor amatsi chotun dang hem along me parap-iklok amatsi la hem pi anta me nangchopik damlo. Ante patumi la me kecho ko-an apor alomsi me kecholo? Labangso hem me kecho apor baji 4 ra achitim. Laso apor alomsi me kecho di. Tangte labangso me cho kechopon ke kopipi kanahok lone? Kanahok abang ke lahelo, phule phokok pen danglok pe ri gotei document poyonto solar sorkar pen nangkeron a-solar anta ne ako neli mena kachik kachenam a-solar lapen phone 10000 aphone anta neli phone anta chopi-etlo lapen oso chobirti apoisa 12000 lapen neli chobirti dun chom ajiso, 5000 apoisa anta lahai anta nangchopon-iklap. Non kesung thektiklo, pe ari sitame abang along chingthang phlop anchotlo. Lasi non jasemet prapjin pen Duarbagori MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan nangrap vektha pusi kesung kephodet atum lapen rong arat atum sitame nangchiningridun. Nelitum la rong isi rong kadokave rat pen nangchiningridunji pen, nangchiningridunji alamthe abang ke la-an avelo. Alanglitum non apor kesung thektiklo, alanglitum pe ri kachingthangji aphan sitame la non chingthang phlap anvetlo. So-arlo sitame do lapen bihek thek a-osomar sitame do. Lasi non apor abang alanglitum kecho kejun aphan ta thangta avelo lapen pe ri lapen kedo kethak adim ta avepinlo. Lasi dak non Duarbagori MAC la ilitum ning kachethe alangli sir EM kehai alangli Richard Tokbi, alangli education EM iklo non ke, lasi alangliphansi chiningri padikrimlo, alangli labangso abirta chini pen alanglitum aphan kerap kepajirji aphansi ilitum rong isi sitame kerap hangpik. Hem kecho longlok abang ke chotun chodang ahem along me kechotoran pensi hempi anta me kecho pusi thanpon. Kesung det ahemtun atum aphan jongsi komatne atum ning keme pen rapji pulote la screen along kepaklangpon account number 38772284844 along kerap pali-ik tame pusi rat pen pachiniponthu. News report, Karbi Anglong Live.